Дзӕуджыхъӕуы энергообъектты уавӕр бӕрӕг кӕнынц Цӕгат Кавказы энерго ӕмӕ компани Россети Цӕгат Кавказы кусджытӕ. Сӕрмагондӕй ӕркастысты фӕззыгон ӕмӕ зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕдзинадмӕ. Филиалы специалисттӕ рацараздзысты электрон тыхы телты 270 километры. Базилдзысты 101 трансформаторон дӕлстанцӕмӕ, уыимӕ ма 76 дӕлстанцӕйы кусӕнгӕрзтӕ сног кӕндзысты. Энергетиктӕ раивдзысты ӕмӕ ныффидар кӕндзысты 806 цӕджындзы ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзысты 4300 изоляторы уавӕр. Ӕппӕты фылдӕр куыстытӕ цӕудзысты хъӕуты. Ӕргом аздахдзысты социалон инфраструктурӕйы электрон тыхы ифтонгадмӕ. Цы объекттӕм базилдзысты, уыдонӕй электрон тых цӕуы 36 хъӕумӕ. Се хсӕн Уӕллаг Зджыд, Дигора, Цыкола, Ӕрыдон ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕрмагондӕй ныссыгъдӕг кӕнын хъӕудзӕн электрон тыхы телтӕ чи хъыгдары, уыцы къудзитӕ ӕмӕ бӕлӕсты къалиутӕ. Афӕдзы дӕргъы специалисттӕ базилдзысты электрон тыхы телты фӕзуаты 26 гектармӕ. Уыцы куыст хуыздӕрырдӕм сахаддзӕн электрон тыхы ифтонгады хӕрзхъӕддзинадыл. Ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ арӕзт цӕуынц эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ.